Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niniq mamiq sanak bije senamian. Kembali tiang ngiring pelungguh sami leq pengiringan program Berugaq TVRI NTB leq acara Dialog Budaya, ya, bersama Majelis Adat Sasak, ya. Tema dialog saq jelo mangkin niki berjudul Kepemimpinan Sasak. Sampun rauh leq studio mangkin niki, tiang ngiring araq dane Ketua Badan Pelaksana Majelis Adat Sasak, Mami Doktorandus Lalu Bayu Windia, M.Si. Nggih. Sampun rauh. Saq kedue, tiang ngiring Mami Doktorandus Haji Lalu Agus Faturahman, nggih. Koordinator Dewan Cendekia Majelis Adat Sasak, nggih. Pengiringan tema saq jelo niki memang menarik, soal tengah rame dibicarakan tentang kepemimpinan niki, atau suksesi kepala daerah, laguq diskusi jelo niki fokus pada kepemimpinan adat Sasak, nggih. Untuk awal-awal niki, tunas juluq, kepemimpinan adat niki kan berbeda dengan kepemimpinan politik pada umumnya atau kepemimpinan publik, nggih. Kepemimpinan adat niki maraq napi, tunas juluq langan, pertame tunas langan Mi Agus, nggih, selaku koordinator Dewan Cendekia di Majelis Adat Sasak. Tunas saq berembe teparan kepemimpinan adat Sasak niki. Daweg. Nggih, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maraq niki, Deng. Saq teparan kepemimpinan adat niki adalah kepemimpinan saq bersumber eleq sistem nilai adat. Sistem nilai adat, ya. Saq mule tewarisan, tepengadiq tisiq niniq kakiq, papuq baloq, leluhur te saq laeq. Ie teparan aran kepemimpinan adat. Mbe langan mauq niki, araq saq langan contoh, ya, turun-temurun ten tecontohang, lueq kasus saq maraq niki te. Umpame laeq jarin pemimpin, niniq kakiq laeq. Laguq sengaq saq uwah salah tingkah, salah care bersikap. Bersikap, muq dalam keadaan itu secara langsung nyampeang tan sah kekanggo nani jari dengan saq teturut. Oh, kesadaran niki nggih. Kesadaran diri. Kesadaran pribadi bahwa lamun tegaweq salaq atau lupaq, nggih. Lupaq diri. Secara sadar mengaku, terus bebase maraq niki, nggih. Nggih. Jadi sah kekanggo teturut nani. Luar biasa niki. Ini yang pertama. Jadi secara turun-temurun diberikan contoh inden tepengadiq tata cara ndirup, dait araq contoh-contoh berembe niniq kakiq te saq laeq, entan saq secara tindih, ya, tindih maraq pengiring te saq Saq bejulu, nggih. Tindih, nggih. Tindih ten jauq, tindih ten gamel, tindih ten gading, tindih ten tegel, nilai saq mule tepengadiq tisiq dengan toaq laeq. Niki ie syarat utame niki. Nggih, nggih. Saq kedue, sumber saq eleq naskah niki. Nggih. Araq mule sumber-sumber naskah, laguq niki kepemimpinan secara umum. Nggih. Laguq biase ie tekadu jari acuan, ie tekadu jari pedoman, nggih. Pedoman isiq masyarakat Sasak mule eleq laeq. Napi araq? Araq kitab naskah. Maraq Kutaragama. Kutaragama. Nah, Kutaragama. Oh, nggih. Satu jauh si Belanda. Kemudian, leq kitab-kitab saq lain, biase leq awal-awal niki lamun ceritaq soal kepemimpinan, ya, pasti mulai eleq sifat pemimpin saq mula solah. Nah, niki luar biasa. Jadi ternyata urusan kepemimpinan niki dah teatur siq adat niki. Laguq coba tunas langan pemimpin majelis juluq niki. Nggih, daweg. Nggih. Berembe anu teh, kepemimpinan menurut Majelis Adat Sasak. Tunas juluq teh. Terima kasih tiang, nggih, sampiasih. Terutama pada cara tepilih juluq nggih. Oh, nggih, nggih, nggih. Cara tepilih nggih. Maraq cara tepilih nggih. Jarin pemimpin Sasak itu tiang, ya, pemimpin Sasak nike dia tidak Ndeq, anu, calonan diri. Ya, ndak, dia tidak di vote. Oh. Ndeq ente vote, ndeq ente pilih. Edaq pilkada, nah, ya. Edaq pilkada. Nggih. Nggih. Laguq tangkat, tedaulat, didapuq. Berdasarkan Ya, jadi tidak elected tapi tidak apa, tapi di appointed. Appointed, tidak elected. Jarin tetunjuk. Nggih, ndeq tepilih sekeq-sekeq maraq nani. Dan cara telakuq endah niki nggih, dan cara endeng-endeng. Yang memilih ini adalah araq formatur, formatur yang terpercaya, kemudian mereka berembuk, musyawarah, terus tepilih sekeq-sekeq. Apa karan nanti yang di apa, dipilih satu-satu, dicari kriterianya, kemudian sampai kepada menemukan seseorang. Oh, jadi Nggih. Tahapan niki sampun araq nggih di dalam Araq, kepemimpinan Sasak niki, araq cara tepilih pemimpin niki. Maraq pengandika saq bejulu baruq dengan Mituan Agus, laguq araq pemimpin saq naon diri atau sadar diri ketika sudah tidak mampu atau kurang waras nak mimpin malik, mengundurkan diri atau nunjuk saq lain, nggih. Betul. Tunas, Mituan Agus, kembali masalah kepemimpinan niki. Napi karakter kepemimpinan saq paling kuat yang saq teajah siq adat niki, ya? Inggih, lamun bait tilik, lamun cara Melayu nggih, Nggih. Nilai. Nilai. Nah, niki nilai dasar juluq. Ye jari penilaian utama. Tindih nendiq. Harus tindih jari tindih manusia. Niki maraq pengiringan tu saq bejulu memiliki atau Berkomitmen. Ya, apa istilah lamun bahasa Sasak niki, artin pacu entan tegel, pacu entan gaweq, pacu entan pikir saq teparan aran solah. Solah. Jari lamun wah bedoe sifat tindih niki maliq ne ya. Gaweq? Gaweq saq lengeq. Saq lengeq atau gaweq saq berlawanan kance sikap tindih. Apalagi nak zolim jadi pemimpin. Apalagi zolim niki je. Ya. Nah, saq kedue, mulai terus maraq pengiring te saq oneq, araq tertulis silik kitab niki. Kitab, lamun umpame kitab saq paling ringan, sederhana, saq biase tebace niki araq Puspakerma. Puspakerma, ya. Niki mesti araq kalimat kire-kire leq pupuh ketelu niki. Nggih. Tan keneng kaseluring manah. Ndeq nuah yaq beseluq angen kance rakyat. Meno ten tetunah siq rakyat, masih pemimpin masih tutuq sin tunah rakyat, tan kaseluring manah. Ya. Saq kedue, hangrurubi wong miskin ni. Ya. Dia senantiasa mengayomi, mengurus, melindungi dengan saq diriq, Runguq, dengan pokok jelas. Mun runguq, mun runguq masyarakat. Ya, masyarakat. Niki saq paling sederhana. Ya. Saq tinggangan malik araq teparan aran kitab Kutaragama. Ya. Kutaragama niki araq due sikap dasar saq niki tejabarang jari sikap-sikap yang istilahan kualitatif. Nggih. Nah, saq due niki pertame sikap pribadi. Pribadi. Sikap pribadi niki araq empat. Danta, Danti, Kusuma, Warsa. Danta artin maraq gading. Lamun wah sekali sugul saq aran taring, lamun leq manok niki taji. Nggih. Nah, termasuk danta niki. Ndeq niniq eaq tetamaq malik. Oh. Jadi, sekali sugul basen, ndeq mungkin eaq. Niki danta. Danta. Oh, anu julu leq danta, menterahan julu niki, nggih, nggih. Araq saq jaq liwat, nggih. Lanjutan danta, danti, nggih. Selanjut nike leq sesi dialog berikut. Ngiring julu, ya. Nggih, nggih. Inggih, kembali leq studio TVRI NTB, tiang ngiring pelungguh sami diskusian tema saq santer menarik niki tentang kepemimpinan adat Sasak, nggih. Leq sesi sendeqman saq mangkin niki, sesi pertama, sampun mulai tekupas, nggih, kualitas kepemimpinan niki berdasarkan literatur Sasak, nggih, berdasarkan naskah-naskah. Salah sopoq saq tesebut niki naskah Kotaragama, nggih. Naskah saq tedait siq pemerintah Belanda leq Lombok. Mauq tejauq jok Belanda saking berharga. Tunas julu kelanjutan, oneq lamun ndeq sisip tiang danta, kualitas danta telanjutan araq empat tesebut leq kualitas pribadi, nggih. Tunas lanjutan, nggih, Tuan Agus. Saq kedue niki danti. Danti ni maraq ujan. Ya. Maraq ndeq ujan niki, ape aranen, maraq tijuk. Tijuk. Ampure. Oh. Maraq tijuk. Jari lamun tuah sekali ente betijuk, ndeq mungkin eaq malik tamaq. Tamaq. Ya. Jari niki kualitas pada ucapan juga. Nggih, nggih, nggih. Jadi, inti seorang pemimpin niki berembe tan saq bebase jujur, berembe tan saq bebase solah, berembe tan onyaq bebase. Oh, nggih. Jari maraq danti, maraq inden tijuk saq wah telepas. Nggih. Ndeq bau eaq malik. Jari elo. Tedelaq malik secara kasar. Tedaran malik. Nggih, nggih, nggih. Nah, niki ie, danti. Danti. Kusuma niki kekembang. Nah, tunas? Kekembang. Kembang. Kembang. Lamun saq aran kekembang, lamun ndeq uwah bekembang. Nggih. Nah, ndeq eaq mati. Nah, niki, lamun wah bekembang, ndeq eaq mungkin eaq malik kuncup. Jari banien gugur. Nggih. Nah, jari antih waktuen gugur, baru eaq mulai. Artin ndeq mungkin tulak malik, ndeq mungkin eaq tulak malik. Nggih. Jari sekalien gaweq, ndeq eaq aran mundur, kecuali lamun araq salaq maraq cerite saq oneq. Oh, berarti niki aran maju tak gentar, pantang mundur, nah, niki. Pantang mundur. Nggih. Hatta dia berhadapan, inden 1000 musuh. Mundur hing yude. Nah, lima ne perang masih ndeq eaq mundur. Nah, sosok tak tengah kena. Dakaan bau, apa, langit runtuh, tetap kebenaran diperjuangkan. Nah, niki, ya, jadi kusuma. Warsa niki ujan. Nah, ujan sekediq-kediq tantun. Ya. Laguq merata. Ndeq maraq banjir bandang, aiq lueq laguq tiba-tiba dan dateng terus bih tisiq. Sakit, honest. Jadi, sekediq-sekediq dan dateng laguq merata. Merata. Nah, niki di samping maraq makne danti oneq, lamun wah saraq edaq bumi tolaq ujan care pujut, ya. Nggih. Ndeq naraq bae tanaq yaq tolaq ujan. Pasti solah mbe saq tekodalang isiq dane pemimpin, ya. Lamun tak perhatian, poin saq baruq empat niki luar biase. Bau tesebut niki rahmatan lil alamin selapuq prinsip niki, nggih. Iya. Harus membawa rahmat, nggih. Ya, memang rahmat wah niki, ya, rahmatan lil alamin. Coba tunas, Miq Bayu, napi penyermin pelungguh semasa bergaul niki tentang kepemimpinan maraq baruq baos niki, araq contoh-contoh sama bau dait perajah leq sekitar tadi ya. Tunas jelo. Nggih. Baruq tekodalang sifat kepemimpinan, danta danti kusuma warsa. Nggih. Dari saq empat ya, saq empat niki, intinya adalah tetap pada konsep nilai tindih. Oh. Ya, kan danta. Kan tindih tetep. Ya, tetep tindih doang. Lamun tuah sekali bersikap, sekali bertindak, muq ndeq kanggo surut. Nggih, nggih. Nggih. Pertama, yang kedua adalah bagaimana berembe tanan seorang pemimpin itu adin saq adil. Nggih. Merata selapuqn. Dendeq. Ndeq selek setoeq. Ndeq selek setoeq. Nggih. Ya, dendeq bae ya, araq. Milik-milik lah. Ya. Ya, milik-milik. Ini juga, apa, tersambung dialog kita, nggih. Nggih. Kon pembaos saq jelo sini ya, dengan pembaos sebelumnya. Nggih, nggih. Pada Sabtu sebelumnya. Nggih. Bagi berembe tane dengan Sasak saq berekspresi, terutama dalam berbagi. Ya, dengan Sasak ini pasti dia mendahulukan orang lain dulu, baru mendahulukan dirinya. Laun tiang murian. Laun murian. Cara tebagi mut saq betemui laun araq temui, misalnya mut seduh kupi, terus kupi tipaq temui juluq, baru epin bale. Di etnik lain, berbeda. Epin bale juluq, ye len temui. Nah, ini. Apakah araq, nggih, apakah araq kita temukan kepemimpinan-kepemimpinan baik di Sasak ini, perasa-rasa kesaq pemimpin laeq jeq tindihin dia. Tindih terus. Tindih, termasuk keempat terus kategori. Empat kategori. Laguq ngoneq-ngoneqn ke belakang ini jeq jenang, jenang obah. Obah, nggih. Obah tadah ketindihan, nggih. Nggih. Tapi kita menyaksikan juga, nggih, pusat pengalaman ke keseharian, banyak bibit-bibit muda Sasak ini yang luar biasa ketindihin. Nggih, ketindihannya itu yang luar biasa. Ya, mudah-mudahan bibit-bibit muda Sasak ini adalah mengikuti daripada prinsip-prinsip kepemimpinan Sasak saq baruq. Nggih, nggih. Ya, danta danti kusuma warsa. Nggih. Pemirsa TVRI NTB, saq mangkin ngiring dane Ketua Badan Pelaksana Majelis Adat Sasak, dait Ni Agus, nggih. Sampun te pade pirengan baruq, nggih, berembe profil kepemimpinan adat Sasak. Laguq menarik saq tekodal baruq tentang obah niki, ya. Araq penurunan, lamun base anu sang degradasi niki, konsep-konsep luhur adat niki, termasuk dalam hal kepemimpinan adat niki. Kire-kire napi penyebab muq berembe tantaq kerisaq niki, peririq, tunas juluq, Miq Tuan Agus, ya. Inggih. Oleh, amun te matur kepemimpinan Sasak, ndeq obah dah. Ndeq naraq obah. Saq ideal. Nah, ndeq naraq obah dalam kepemimpinan Sasak. Lamun araq saq obah, Nggih. Niki persoalan person niki lamun cara Melayu. Oh, ya. Nggih. Manusia niki te ndeq sistem kepemimpinan Sasak saq obah. Person, person saq obah. Ha, jadi person saq obah, manusia saq obah. Nggih. Laguq sai sebenarnya saq pinaq iklim migin bau obah. Ah, enggak iya niki. Ah, niki laguq ampure yang matur, nggih. Ruan tadah niki sistem politik, nggih, nggih, ya, di dalam masyarakat saq nani, ie obah gati. Termasuk sistem kemasyarakatan. Ya. Nggih. Obah anu tejar. Ya, obah sistem politik. Nah, sistem politik saq obah berdampak niki, berakibat tipaq person. Sistem masyarakat saq obah. Nggih, nggih, nggih. Nah, lamun wah sistem masyarakat obah, oleh pemimpin kan men, apa arin, kepemimpinan cara nani, ndiqin saq cara laeq, ya. Kepemimpinan cara nani, obahan situ, yang bahasa laut, obah nike ye temanfaatan. Igin mauq posisi politik. Ini gin persoalan. Dua kepentingan saq beda mangkin niki. Kepentingan perjuangan kepemimpinan tradisi, sementara edaq guna untuk jadi tokoh masyarakat nani lamun tendiq bedoe saluran politik. Nggih, nggih. Iya, tanparan, ya. Akhirnya, iya tebojaq saluran politik, lalu memanfaatan kondisi masyarakat saq obah. Nah, berembe tet peliharaan ni? Et mulai petulak. Peran-peran itu. Ya, peran-peran masyarakat lamun apa tulak eleq zaman saq bejulu, ndeq saq laeq laluq, ndeq. Zaman saq julu, araq dua pemimpin saq inden pemimpin care laeq. Pemimpin saq teturut, ndeqn pemimpin saq tepilih. Pemimpin saq teturut, saq pertame ulama, saq kedue pemimpin adat, pemimpin leq dalem masyarakat secara umum, teparan pemimpin adat. Nah, pemimpin adat tulakan malik saq jeneng senong malik saq laeqan, mulai eleq berembe ten dengan angkat kiai, berembe care araq lokaq. Nah, niki kan maraq pengandikan dane ketua. Ya. Pemimpin ndeq tepilih. Laguq tetilik. Ya, tetilik mu. Nah, tetilik ngoneq ente perajah julu. Ya, ya. Oh, ni ye cocok jadi pemimpin. Langsung tesuruh. Langsung ndeq tesuruh, tedokep, tedemak, langsung tepetukul. Ah, niki menarik, nggih. Sistem pemilihan pemimpin niki menarik, Sasak, laguq sesi saq mangkin niki iklan julu, tunas lawan lanjutan niki karena menarik gati, berembe tan bau tedokep mu jari pemimpin, nggih. Pemirsa TVRI NTB, nggih, mangkin telanjutan malik pada sesi berikutnya, nggih. Nah, oke. Nggih, pemirsa TVRI NTB, nggih, malik tiang ngiring pelungguh sami leq programa Berugaq, nggih. Ngiring Ketua Badan Pelaksana Majelis Adat Sasak, dait Koordinator Dewan Cendekia Majelis Adat Sasak. Nggih, baruq pada sesi saq sendeqman niki sampun tebahas tentang berembe pemimpin, care tepilih, nggih, tedokep. Nah, niki menarik, peran-peran dan fungsi napi saq araq leq masyarakat adat niki, mauq tunas berembe care tetilik, teperiksa, berembe tan tetaon barang manusia solah niki, mauq napi peran-peran leq masyarakat saq bau terekam leq memori kolektif masyarakat Sasak. Tunas dulu, Nek, Tuan. Ya. Inggih. Niki proses apa, penetapan kiai saq baraq. Inggih, inggih. Saq baruq saq kiai, tetilik, ya, tetilik terus teparan. Napi aranne, tedokep mari tedokep, ya. Ditetapkan, ya. Kemudian tepetukul, terus tegunting, artinya telantik langsung. Tekuris, ya, nah, tecukur. Tekuris, ya, dikuris, terus dilantik, itu artinya proses pelantikan. Iya, iya. Jadi, edaq ndeq wah teketuan. Kesempatan, edaq ndeq wah teketuan, milim. Ya, ndeq. Oh, luar biasa. Tapi ini amanat, amanat dari tidak saja secara sosial dilihat, laguq mule araq tetilik secara spiritual. Nggih, nggih, nggih. Nah, lamun leq Paer Daya, nggih. Paer Daya niki lokaq. Lokaq niki araq saq model turun, turun temurun. Turunan, ya. Araq saq mule aparan niki, mule berdasarkan pilihan masyarakat. Pilihan masyarakat. Ie lain beketuan. Iya, iya. Iman araq lokaq laguq muncul tokoh baru, ya, saq niki bedoe karisma lebih. Oh, iya, ie lain beketuan. Nah, Artin mangkin lokaq saq bejulu siap-siap. Ya, mulai lepas. Nah. Artin kriteria baut paran harus teparan paut julu siq. Ya, niki mula araq ukuran oleh masyarakat, ya. Jadi araq ukuran paut menjadi pemimpin. Bahkan lamun secara juluan malik niki, sendeqman araq pengaruh eleq peradaban duah. Nggih, nggih. Jadi apakah niki peradaban eleq Jawa, peradaban eleq Melayu dan seterusnya, laguq mula araq bibit-bibit asli niki. Model pemimpin niki teparan aran pengulu. Pengulu, kepenguluan. Pengulu, ndeq penghulu maraq cara nani dia. Nggih, nggih. Ya, pengulu. Laguq mula ulu, nggih. Pengulu. Ulu berarti, nggih. Jadi, iya, jadi otak. Ulun. Ulun. Ya, saq leq atas. Nggih, saq leq atas, ulun. Leq atas. Jadi pengulu saq leq atas niki mula berdasarkan wahyu. Dan bukan dalam tanda kutip niki, nggih. Ndeq wahyu maraq apa, manik neneq saq tipaq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laguq araq taun tetipaq. Ya. Anu, araq ilham. Semacam ilham, ya. Ilham. Ilham. Mun leq Jawa sang ye teparan pulung nika juga, ya. Istilahnya yang banyak kita gunakan dalam komunitas-komunitas kebudayaan. Ada visi tertentu yang, oh, nggih, nggih. Ya. Lamun bahasa anu lah, visi. Visi, visi ada bersama. Visi yang dilihat oleh masyarakat. Nah, iya niki ya, saq tanpa ndeq nuah yaq umumang diriq jari pengulu, ndeq nuah yaq mele tehormatin maraq pengulu, laguq pegawean pengulu ye pun gawe. Pegawean pemimpin ye mun gawe. Edaq tadah. Nolak. Tunas juluq, Mi. Nggih. Mi Bayu, napi pengalaman pelungguh menyaksikan prosesi maraq niki mu berembe peran niki baun lampaq setelah tedokep mula anu. Ini nak tahu dia. Nggih, tiang pernah diundang menyaksikan, saksiang prosesi pelantikan. Oh, pengukuhan. Pengukuhan seorang pengulu. Nggih. Ya, terus cara apa, pelantikan dan tekuris bae ni ya. Tekuris digundul. Ya. Mu nangis. Nangis. Nangis saq telantik. Lu, kembeqin nangis. Ternyata ndak pernah mau dia. Nggih. Tapi berdasarkan hasil tilik saq baru, nggih, berdasarkan hasil kriteria nia kena, nia bakat. Akhirnya kena lah. Ya, padahal dia masih mau menikmati dunia ini dengan segala dinamikanya. Ndeqman to lain pikir. Ndeqman to lain pikir. Nggih. Nah, cuma kita masyarakat ini juga tidak konsekuen. Tuah pilih. Demi tuah pilih, kita harus juga mencukupi kebutuhannya. Nggih, kan keluar tugas mu. Betul. Ndeq tao nak pete. Betul. Anu. Kan nak gati. Nah, antara lain sehingga ada ungkapan dulu, ndeq kanggo beng kiai belembah. Belembah. Nah, itu kiasan sebenarnya. Ndak boleh rangkap jabatan. Nggih, aden dendeq begawean. Ya, jadi fokus. Fokus kerjanya melayani umat, melayani warga, melayani masyarakat. Araq istilah rangkap jabatan, berarti lain nggih, belembah. Rangkap jabatan, tapi istilahnya ndeq kanggo beng kiai belembah, laun puras tikus. Ya, itu kiasannya. Sebenarnya ndak boleh dibiarkan dia. Ini saya pernah ketemu kiai sedang rehab rumahnya sendiri dengan anaknya seorang. Oh, burung ndak konsen begawean. Ndak konsen. Ya, ini kan sangat relevan dengan kondisi masyarakat modern saat ini. Ndak boleh rangkap jabatan. Kita sudah kenal. Nggih, nggih, nggih. Mu saq maraq pengiring baruq nike, pembaos baruq nike, nangis paran diriq ndeqman wayen. Laguq berembe setelah nike taun gawe? Oh, dia akhirnya akan mengerjakan. Edaq tadah jari. Ya, kan orang Sasak ini dia tidak akan menawarkan dirinya, mengatakan dirinya bisa. Tapi ketika ditunjuk, insya Allah dia akan mengerjakan pekerjaannya dengan maksimal. Istilah anu, lamun tuah tegegeg jaq ngecok. Ah, ngecok. Nggih, nggih, nggih. Pasti ngecok. Nggih, fenomena niki kira-kira niki, Mi Tuan, baun terjemahan atau terinterpretasi dalam konteks zaman mangkin niki kira-kira. Lamun teaq tulak tipaq zaman laeq kan ndeq mungkin. Nggih, nggih. Laguq artin mangkin kriteria nilai pemimpin niki yang jelas. Ye saq ndeq jelas mangkin. Kriteria, nilai, prinsip. Ya. Jadi kriteria ini kita mulai dari maraq saq araq leq kitab Kotaragama tadi. Kriteria pribadinya adalah pribadi yang tindih. Ya. Agenya, apa namanya, Dante Danti Kusuma Warsih. Dan ini ndeqn bau ya aku diri ini. Mesti taku isiq dengan teakui, teterima isiq dengan lueq. Oh, tetu tie Dante Danti Kusuma Warsih. Ndeqn bau kene, insya Allah, ya, jujur, ya, tindih, ya. Atau model penampilan, oh, sangat tindih ruen. Edaran. Ruen, eh. Edaran ras caleg berarti lah. Nggih. Ya, nggak? Ndeq, igi naraq, apa aranan, pengandike-pengandike nini kaki saq laeq. Nggih, nggih. Ndeq bakat siq uni bawo, ndeq bakat isiq rue. Nggih. Nah, uni bawo itu nani teparan aran janji-janji. PHP lah. PHP. PHP. Nah, lamun bakat siq rue, keselaq tejari, nah, keselaq te siq jasen, keselaq te siq bakat siq uni, ya, bakat siq rue. Bakat siq rue. Nah, keadaan kepemimpinan saq nani, ya, iye ruen tadah bakat siq uni, bakat siq rue. Nah, berbeda dait saq ndeq bakat siq uni dait bakat siq rue, oleh araq ukuran-ukuran dasar. Lamun berajah leq wayang, deh. Nggih, nggih, wayang niki menarik. Wayang. Kembeq naran wong menak? Ya. Wong menak, wong agung menak, wong Jayeng Rana, Jayeng Palugon, Jayeng Palupi, mbe-mbe taoqn tetep leq atas, mbe-mbe taoqn ndeqn wah kalah. Siq hebat. Siq hebat. Kembeq? Ye sosok jari pemimpin dengan saq wah jari wong menak. Berembe care nade saq tao jari wong menak? Saq pertame, mule saq paling tedemen siq dengan Sasak, nggih, selandir. Nggih. Lamun wah sugul selandir, jui pade surak. Nggih. Sengaq mule gagah, kuat, sakti. Sakti. Nah, lamun transformasi di keadaan sekarang, nggih, mangkin, nggih. Ya. Jadi seorang pemimpin itu harus memiliki, apa aran, istilah penampilan saq pantes. Araq oles lah. Nah, araq oles jadi pemimpin. Nggih, nggih. Ndeq naik kelemer-kelemer ruen, ya. Cocok. Jeneng biru. Nggih, nggih. Iya, harus pantes. Pantes lengkaq langkah, pantes ten tampil, ndeq naq kadang-kadang sok mau kelihatan maraq care base Melayu, sok kelihatan merakyat. Nggih. Pura-pura pakaian jamaq-jamaq. Compang-camping. Adin saq sebenar ndeq hargai diri lamun dengan saq menu. Jadi jari ampure, jari gubernur umpame. Ndeq saq gubernur, mbe jage taoq ni, kan? Laguq, iye ten bekelambi jamaq-jamaq. Ndeq hargai diri, lamun ndeq hargai diri, hargai dengan saq mun hadapilah. Adin, oh, iye tehargai siq Bapak. Nah, ini termasuk wong menak. Apa aran, selandir. Selandir, nggih. Lamun care base Melayu niki kesamaptaan, ya. Nggih. Berarti kebugaran fisik. Kebugaran fisik, nggih. Baru penampilan. Nggih. Termasuk umpamane nyeraos tumbe, umpamane pidato. Ndeq naq tedengah, nggih, tedengah jarin. Ya, jadi berembe te naq nganceng, berembe te naq mulai bicara, niki bedoe aturan. Niki selandir. Saq kedue, araq ate, ya. Ya, angen. Nafsu istilah lamun kan anu. Taun kendaliang nafsu. Taun kendali nafsu. Nah, nafsu. Umar Madi, igin Umar Madi niki terus ditekan. Ya, ditekan adin ndeq lueq laluq ten milu. Lamun iye terus milu, laguq ndeq kanggo temateq Umar Madi masih. Iya, iya. Sengaq sanaken siq wong menak, saya bani mati. Nggih. Jari niki baru due, wong menak niki adalah manusia paripurna, tokoh pewayangan Sasak. Selandir niki, selandir Umar Madi niki adalah karakter-karakter saq teparan membentuk kepribadian paripurna wong menak. Laguq, lanjutan, leq sesi terakhir sekaligus pade-pade pirengan napi bau jari perajahan tentang kepemimpinan adat Sasak, adin bau teamalan, bau jari perajahan bagi tiang pelungguh sami. Nggih, mangkin commercial break. Ngiring, dah, anak. Nggih, pemirsa program Berugaq TVRI NTB, lanjutan diskusi baruq niki tiang langsung jok Mituan Agus. Karing due tokoh pewayangan saq perlu pelungguh sami tiang anu, mengerti napi saq bau teperajah. Tunas dulu. Saq ketelu mangkin nggih, Umar Maye. Lambang? Lambang kecerdasan dan kebijaksanaan. Lambang kecerdasan dan kebijaksanaan. Jadi seorang pemimpin harus cerdas, ndeq engkah cerdas doang, laguq bijaksana. Nggih, nggih. Nah, saq keempat niki teparan aran Tamtanus, Tamtanus. Due lambang kembar, lambang keseimbangan, dunia akhirat, jasmani, rohani, alam, manusia, dan seterusnya. Pokok seimbang irup, termasuk seimbang pribadi. Oh, nggih, nggih. Luar biasa niki. Ternyata pewayangan niki ndeq semata-mata hiburan jari masyarakat, laguq lueq gati perajahan-perajahan. Laguq mangkin tiang coba hubungkan dengan konteks kepemimpinan adat saq mangkin niki, nggih, langan Miq Bayu tunas juluq, kontek doang, araq-araq semenit atau 2 menit tentang kepemimpinan adat yang diayomi siq Majelis Adat Sasak niki. Tunas juluq, teh. Leq Majelis Adat Sasak niki, teh, araq kepemimpinan keseharian yang kita sebut badan pelaksana atau pemimpin harian. Ya. Ini melaksanakan kerja-kerja eksekutif. Nggih, nggih. Ya, mengeksekusi. Yang menetapkan kebijakan itu adalah para pengambil keputusan, yaitu wali paer. Wali paer. Ya, wali paer. Jadi yang menjadi tokoh di paer-paer tertentu. Ya. Di atas semua itu ada lagi pemban. Pemban. Oh, nggih, pemban berarti adat. Nggih. Urutannya adalah pemban sebagai pimpinan tertinggi, kemudian dewan wali paer, dipimpin oleh pemucuk wali paer, kemudian araq saq aran badan pelaksana atau badan pelaksana majelis adat. Saq pelungguh pimpin, nggih. Niki jari gambaran tentang Majelis Adat Sasak, kepemimpinan adat hari ini, nggih. Pada sesi saq terakhir niki, tunas juluq napi kesimpulan saq bau jari renungan, nggih, tentang kepemimpinan adat Sasak. Tunas langan Miq Tuan Agus, tawak deh. Inggih. Araq-araq 2 menit yang adat molah closing. Kepemimpinan niki yang jelas dia ditakdirkan. Inggih. Ya, yang pertama, ini harus kita sadar, kepemimpinan itu ditakdirkan. Saq kedua, kepemimpinan ndeqn bau tepaksa. Seorang saq teparan pemimpin niki paksa-paksa, pangkat tepaksa ndeqn nini. Jari mbe saq mule wah tetakdiran isiq Deside Allah Taala jari pemimpin, ie jari pemimpin. Saq ketelu, lueq kriteria dengan jari pemimpin, laguq inti saq pertame tindih. Ya, paling inti. Ya, paling utama. Saq kedue, bedoe kualitas secara pribadi. Saq ketelu, jelas taon tokol leq tengaq masyarakat. Ya. Jari, mun lamun ie jaoq laloq lain taek, masih diri ni. Ie engkah niaq mule ie, lamun base agame, wah celupan. Oh, celupan. Ya, sibgoh wah tetentuang isiq Deside Allah Taala. Saq keempat niki, pemimpin, kepemimpinan care adat niki, ndeqn bau lamun ndeq, ndeqn bau yaq teterusang, ndeqn bau tajah lamun ndeqn araq contoh ni. Teladan. Nah, teladan. Niki saq mangkin perlu ente, ape aran, nilai diri te. Tetu ente ndeq yaq kanggo jari pemimpin dengan lueq. Nah, lamun kire-kire ndeq kanggo, leq aruan te pamit. Dah, ya. Seberikutnya adalah proses. Proses untuk penerusan ini, pewarisan, tiang kira peran majelis adat niki sangat kita tunggu. Ya. Andin saq karyeang niki berembe sistem, berembe mekanisme enteq didik calon-calon pemimpin, mana-mana jari pemimpin leq diriq. Nggih. Nggih. Nggih, terima kasih, Dane Ketua Majelis Adat Sasak, Dane Koordinator Dewan Cendekia Majelis Adat Sasak, nggih, pengiringan saq mangkin niki dialog kebudayaan, program Beruga NTB sampun berakhir, nggih. Moga-mogi bau jari inspirasi jari bangsa Sasak adeq tepauq kerisaq diriq, nggih. Kepemimpinan adat saq terhormat, bermartabat, menyongsong masa depan. Terima kasih pemirsa TVRI NTB, nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.